Prezidente Repúblika José Ramos Horta promete sei fó apoiu transporte ba kompañia Del Belo. Kinta-feira, loron 23 fulan Marsu tinan 2023, Prezidente Repúblika José Ramos Horta konvida kompañia Del Belo ba Palásiu Prezidensiál hodi hala'o enkontru ho kompañia refere. Iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika hakarak rona diretamente difikuldade ne'ebé kompañia Del Belo hasoru tanba kompañia refere durante ne'e apoiu ona ai-han iogurt ba estudante iha eskola kafé iha territóriu tomak hanesan parte ida atu hamenus kazu malnutrisaun iha rai-laran. Enkuantu kompañia Del Belo rasik hasoru difikuldade kona-ba transporte nian hodi mobiliza ai-han ba eskola iha munisípiu sira durante ne'e. Ami Del Belo, ami halo produsaun produtu iogurt, produtu Del Belo, fahe ba eskola sira, fa'an iha supermerkadu, no mós fahe ba eskola sira, agora daudaun ami fahe ba eskola kafé iha Timor, iha Timor laran tomak. Ami distribui durante ne'e, ami distribui ba labarik sira, tanba importánsia iogurt ba labarik, ferik katuas, inan isin-rua, importante tebes tanba ne'e mak, mas agora ne'e ami hetan servisu ho kafé, tanba ne'e mak prezidente husu para se, saida mak ami bele halo agora atu servisu hamutuk, atu servisu hamutuk para oinsá atu hatún kazu númeru malnutrisaun iha Timor. Diretora Kompañia Del Belo, Joana Belo esplika, kompañia prodús rasik ai-han iogurt iha Santa Cruz, Dili, ne'ebé prodús husi susu-been, fermentu, masin-midar, strawberry, nuu, no mós husi markuza. Entretantu, Prezidente Repúblika hakarak ai-han iogurt ne'e bele distribui mós ba eskola hotu no família vulneravel sira, tanba ne'e Xefe Estadu promete sei apoiu transporte ba kompañia refere hodi hafasil mobiliza ai-han ba munisípiu sira. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.